Oscarimik agguaassinermi filmini pitsaanerpaamut nersornaat uunga tunniunneqarpoq. Filmi Bostonimi katuullit oqaluffianni kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortarsimanerit paasineqarneri pillugit filmiliaavoq. Pope Francis, it's time to protect the children and restore the faith. Thank you very much. All right. Leonardo DiCaprio. Leonardo DiCaprio ilimagineqarsinnaareersutut filmimi The Revenant pillugu angutit akornanni inuttaaffik pingaarnertut peqataanermini nersornaaserneqarpoq. Humanity, for the indigenous people of the world, for the Ilitsersuussillaqqinnerpaatullu The Revenant nersornaaserneqarportaaq. Brie Larson, Room. Brie Larson filmimi Roomimi ilaanini pillugu arnat akornanni inuttaaffik pingaarnertut peqataanermini nersornaaserneqarpoq. I love you the whole thing.